Газиз Әлуғыметов исемдәге гимназияның ялқын өлгілі коллективы премьера менән куандыра. Әлегә бында дуслар әҙерлек процессы бара. Ялқын театр түңәрәге ул ябай түңәрәк кенә түгел, 2018 елдан алып өлгілі коллектив исемен йөрөтә. Бында музыка гимназия интернатының укучылары шөгыльләнә. Ә уларҙы актерлык осталығына, сәхнәлә үҙеңде дөрөҫ тоторға Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы, Моста Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, йырсы Илнур Лоҡманов өйрәтә. Талантлы ағай гимназия интернат укучыларынан төркөм туплап, 2010 йылда ең һыҙғанып эш башлай. Әлеге ваҡытта балалар менән Михаил Бартеневтың «Бишкә тиклем һанайым» пьесаһын әҙерләйҙәр. 15 көн эсендә беҙ был әкиәтте сығарҙык. Әлбиттә, бик ныҡ ауыр булды. Әммә ләкин балалар түҙҙе. Параллель рәүештә гуманитар фәндәрен уҡынылар, шулай уҡ музыкаль фәндәрен, шулай уҡ өйгә эштәрен, һәм дә инде аҙаҡтан килеп индек, киске 2-дән алып 10-15 минутҡа тегелем ошо театр, өлгөлө ялҡын театрында театр оҫталығы менән шөғөлләнделәр инде. Ялҡындар күп кенә конкурстарда ҡатнашып, еңеүҙәр яулай. Әлеге ваҡытта ғына улар 3 ҙур фестивалдә үҙ көстәрен һынап еңеүгә ынтыла. Һин был спектаклдә ниндәй ролде башҡараһың? Был спектакльдә мин бүре ролен башҡарам. Бүре ул яҡшы түгел бит инде ул. Ул ҡуянды тейенде ашарға теләй. Һин был ролгә нисек инеп киттең? Бүре роленә инергә миңә ҡыйыныраҡ булды инде ул. Бүре роленә инергә тип, мин уҫал булып йөрөнөм. Үҙем тормошта мин бүре түгел, уҫал түгелмен. Морат кире герой булып уйнаһа, Әлиә яҡшылыҡ яғында. Һинең костюмың шундай ҡыҙыҡ. Һин ниндәй ролде башҡараһың? Мин был спектакльдә Бака ролен уйнайым. Бака гел яҡшы яҡты яҡлай. Бака ныҡ уйнарға ярата. Әҙерләнеүе нисек булды? Миңә был роль оҡшай, сөнки мин күңелле ебергә яратам. Әкиәт бик һоҡландырғыс. Уның геройҙары ҡыйыу булмаған ҡуянға ныҡ ярҙам иткеләре килә. Ҡурҡмаҫҡа һәм тылсымлы урмандың йәнлектәре менән дуҫ булырға. Спектакль тап нисек ҡурҡаҡ, оялсан ғына ҡуян батыр йөрәкле булып китеү хаҡында. Нисек улай булдырған тейһегеҙме? Иң мөһиме, ҡыйыу була алыуыңа бар күңелең менән ышанырға кәрәк. Беҙ был иҫ китерлек спектаклде ҡарап, үҙебеҙгә бик күп фәһем алдыҡ. Йәш актерҙарға һәм Илнур ағай Лоҡмановҡа ихлас күңелдән афарин тейеп әйтәбеҙ. Һәм алда ла яңы еңеүҙәр һәм уңыштар теләп ҡалабыҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, спектакль миңә ныҡ оҡшаны. Һеҙ ҙә ошондай тамашаларға, мәҙәни сараларға йөрөгөҙ. Сөнки улар кәйефте һәм рухты күтәрә, күңелде байыта. Гөлсәсәк Шәрипова, Дан Хамитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.